musisz ma tylko Slitterio. Akurat settings ten tam mod. Jeśli się nie chce wam zabrać gry i będziemy grać na tym. Zaraz dołączę, okej? Mhm. Serio. To na Play Online. Zjadł. Chyba nie pamiętacie z Literio, kiedy ja nagrywałem. No ale kiedyś tam nagrywałem na KCXV to Okej, jak chcę, to ja 4 miesiące temu. Może O. gdzieś się tu zejdziemy. Ja mam takiego. Ja mam z tego i bez imienia. Wiesz co? Ja też mam bez imienia. Kurde, na środku ile jest? Tak. Jak się nazywasz? To jak się to jest trochę więcej. Jej. No nie! To się zjadł? No to. Ja to bez imienia jestem. To nie wiem, który jestem. Ty masz 1100 coś. A, zjadł sam nie jeść. No dobrze. A ten co się tu kręci, tak? Nie wiem. A ja mam mało. Jestem 200 któryś. Co tu mi zjadł? Kto? Jak się nazywał? Nie wiem. Ja się nazywam... Ja się nazywam Dawid, jak to? Z miejsca ludzika. Nie ma dziecka, ale usłyszycie. Ja wymyślałem. Ej, z miejsca ludzika. Czekaj. Ten jaki czwany zjadł mnie. Z miejsca ludzika. Jak to jestem z tym, okej? Mhm. Jak się spotkamy, to... Tam. O nie, to nie ten serwer, co ja mam. Bo u ciebie jest inny gostek pierwszy. A jaki gościu? U mnie Jok Aderem. Nikt nie je. No to fajnie masz. Ja zjadłem go. A ten nic nie zjadł. A no to idź podładuj sobie baterię. Przez Skype'a będziemy gadać. Dlaczego? A co, nie możemy? Nie. Dlaczego ten się tak kręci? No nie, lalka czaki! Jogobella! Eksplozja smaku! U mnie pierwszy jakiś jadł, nie? Tak. Każdy się tutaj prawie kręci. Kto jest u ciebie pierwszy? Zjadli mnie. Jogobella. Światła gościna. Jak będzie jakiś update, to mówcie, bo ja czasami mi się gra nie update'uje. Ale fajny ludzik. No. A potem nie ma interwiuta. Dobra. Lalka czaki. A was na to. No zabił mnie lalka czak. Ja już jestem taki duży. Ciągle nie lata. A, jestem mały. Bo ja nie ginę. On jeszcze biega. Co on ma? Ja tam. No. Mhm.
Świat radości i przyjaciół. Kogoś zjadłem. Jak mam dużo jedzonka. Dwóch zjadłam. Ta? No, Ja też dwóch, bo jeden się we mnie wiesz i drugi. Patrz! Patrz! Pa. Zawiązałem jedzenie i bum! ja sobie będę tu kręcił. A wiesz, że raz byłem tam pierwszy? Serio? No. Naklikaj. Czego słuchasz? Kogo? Jakiej piosenki słuchasz? Nie. Ręce do góry. A ty? Nie. Ale wrzucę jakąś piosenkę, nie martwię się. Tak jakąś znajdę, co nie? Nagrywasz? No. Drugi odcinek, znaczy pierwszy, że jest Literio, tam był jeszcze mój pierwszy odcinek na kanale, to był Balionik, Q, Maskon, A ty dajesz to na kaczewstwo? nie, na inny. A jakie? A zaś ci ten, bo nie wiem na jaki dać. Auto. A jak weźmiesz auto, to patrz. Powinien na stronę. Batman. To nałożę sobie. A ty mówisz, że dałeś się Minecrafta na tego. A to na Kacu XV tego starego, pamiętasz? Jej! Jak dam z głosem FNAFa. Ja jestem tutaj, idę na środek. Ta? Idę na środek. FNAFa. Ultę. Ty to już prawie nic nie ma. Głosem. No to graj co chcesz. Ale I prosto idę z teraz. głosem. Nie wiem. Ale z głosem to lepiej. Okej, to graj jak chcesz. O, teraz idę prosto. Ej, dasz sobie głośno FNAFa? Co? Ej, co? Chcesz sobie FNAFa? Patrz, co tu mam. Pa.